คำขอบรรพชาสามเณรี ต้องท่องให้ได้ Sāmaṇerī นั่งกระโยง ประนมมือเหนือศีรษะ ตั้งนะโมสามจบ Nāginī กราบ Pavatinī สามครั้ง อยู่ในท่าเตรียม กล่าว Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Okāsa ahaṃ āye pabbajayācāmi. Dutiyampi ahaṃ āye pabbajjaṃ yācāmi. Tatiyampi ahaṃ āye pabbajjaṃ yācāmi. Sabbadukkhā nissaraṇā nibbāna sacchikaraṇatthāya imaṃ kāsāvaṃ gahetvā pabbājetha maṃ āye anukampaṃ upādāya. Tatiyampi sabbadukkhā nissaraṇā nibbāna sacchikaraṇatthāya imaṃ kāsāvaṃ gahetvā pabbājetha maṃ āye anukampaṃ upādāya. น้อมถวายผ้าไตรแด่ปวัตตินี และกลับมานั่งพับเพียบประนมมือ ฟังโอวาทจบแล้ว นั่งกระโยงพนมมือกล่าวต่อ Sabbadukkhā nissaraṇā nibbāna sacchikaraṇatthāya etaṃ kāsāvaṃ datvā pabbājetha maṃ āye anukampaṃ upādāya. Dutiyampi sabbadukkhā nissaraṇā nibbāna sacchikaraṇatthāya etaṃ kāsāvaṃ datvā pabbājetha maṃ āye anukampaṃ upādāya. Tatiyampi sabbadukkhā nissaraṇā nibbāna sacchikaraṇatthāya etaṃ kāsāvaṃ datvā pabbājetha maṃ āye anukampaṃ upādāya. รับมอบผ้าไตรคืนนะคะ ขณะรับกล่าวบทพิจารณาจีวร Paṭisaṅkhā yoniso cīvaraṃ paṭisevāmi yāvadeva sītassa paṭighātāya uṇhassa paṭighātāya ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsa pasamphassānaṃ paṭighātāya yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. ปวัตตินีให้มูลกรรมฐานกล่าวตาม Kesā lomā nakhā dantā taco taco dantā nakhā lomā kesā. คำขอสรณะและขอศีล ต้องท่องให้ได้ นั่งกระโยงพนมมือเหนือศีรษะ Okāsa ahaṃ āye tisaraṇena saddhiṃ pabbajjātha sasīlaṃ dhammaṃ yācāmi anuggahaṃ katvā sīlaṃ detha me āye anukampaṃ upādāya. Dutiyampi ahaṃ āye tisaraṇena saddhiṃ Pabbajjā dasasīlaṃ dhammaṃ yācāmi anugghahaṃ katvā sīlaṃ detha me ayye anukampaṃ upādāya. Tatiyampi ahaṃ ayye tisaraṇena saddhiṃ pabbajjā dasasīlaṃ dhammaṃ yācāmi anugghahaṃ katvā sīlaṃ detha me ayye anukampaṃ upādāya. ท่านกล่าวน้อมตัวรับว่า Āma ayye. ท่านกล่าวนำ Namo และ Buddhaṃ ให้ว่าตาม Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. ท่านกล่าวว่า Tisaraṇagamanaṃ niṭṭhitaṃ. ให้น้อมรับว่า Āma ayye. หนึ่ง Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ. สอง Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ. สาม Abrahmacariyā veramaṇī sikkhāpadaṃ. สี่ Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ. ห้า Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ. หก Vikālabhojanā veramaṇī sikkhāpadaṃ. เจ็ด Naccagītavāditavisūkadassanā veramaṇī sikkhāpadaṃ. แปด Mālāgandhavilepanadhāraṇamaṇḍanavibhūsanaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ. เก้า Uccāsayanamahāsayanā veramaṇī sikkhāpadaṃ. 10 Jātarūparajatapaṭiggahaṇā veramaṇī sikkhāpadaṃ. กล่าวต่อสามจบ Imāni pabbajjā dasasikkhāpadāni samādiyāmi. Imāni pabbajjā dasasikkhāpadāni samādiyāmi. Imāni pabbajjā dasasikkhāpadāni samādiyāmi. จบ ท่านกล่าวน้อมตัวรับว่า Āma ayye. คำขอนิสัยต่อท่าน ปวัตตินีต้องท่องได้ Ahaṃ ayye nissayaṃ yācāmi. Dutiyampi ayye nissayaṃ yācāmi. Tatiyampi ayye nissayaṃ yācāmi. Upajjhāyo me ayye ท่านว่า paṭirūpaṃ รับว่า sādhu ayye. Upajjhāyo me ayye hohi ท่านว่า paṭirūpaṃ รับว่า sādhu ayye. Upajjhāyo me ayye hohi ท่านว่า paṭirūpaṃ รับว่า sādhu ayye. Ajja taggedāni therī mayhaṃ bāro, ahampi theriyā bāro. Ajja taggedāni therī mayhaṃ bāro, ahampi theriyā bāro. Ajja taggedāni therī mayhaṃ bāro, ahampi theriyā bāro. ว่าสามจบเสร็จแล้วกราบสามครั้ง ท่านปวัตตินี กล่าวมอบหน้าที่ให้ท่านพระอาจารย์ภิกษุณีสอนต่อไป คำขอนิสัยต่อท่านพระอาจารย์ภิกษุณี Ahaṃ aññe nisayaṃ yācāmi. Dutiyampi ahaṃ aññe nisayaṃ yācāmi. Tatiyampi ahaṃ aññe nisayaṃ yācāmi. Ācariyo me aññe hohi dvāpattirūpapaṃ. รับว่าสาธุ aññe. Ācariyo me aññe hohi dvāpasādikena sampādehi. รับสาธุ aññe. Ācariyo me aññe hohi dvāopāyikaṃ. รับว่าสาธุ aññe. Ajja taggedāni therī mayhaṃ bāro. Ahampi theriyā bāro. Ajja taggedāni therī mayhaṃ bāro. Ahampi theriyā bāro. Ajja taggedāni therī mayhaṃ bāro. Ahampi theriyā bāro. สามจบ กราบสามครั้งเป็นอันเสร็จพิธี ปุ๊กกี้สุนทรี บวชใจตลอดชีวี โสดตลอดไปจนวันตายเอ่ย ถ้าไม่เจอคนที่รักจริง จะอยู่คนเดียวอย่างนี้ไปจนตาย เพลงแต่งเองจากชีวิตจริงมีอยู่ไหม เจ้าของลิขสิทธิ์ และเพลงโดนใจคืนเฉิงมานะคะ ขึ้นระบบสตรีมมิ่งทั่วประเทศ สองเพลงนี้แต่งจากชีวิตจริงเลย ต่อไปก็จะเป็นช่องสอนสวดมนต์ไปเรื่อยๆนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เจริญพร ขอให้ถูกหวยรวยทรัพย์ เพราะคนเรายังต้องกินต้องใช้ บวชใจทำที่ใดก็ได้ ไม่จำเป็นต้องไปวัดนะคะ ทำบ้าน ทำคอนโดให้เป็นที่วิปัสสนากรรมฐาน เป็นเทวาลัย สบายใจอยู่ในที่ของเรา สุขใดไม่เท่าอยู่บ้านของตัวเองค่ะ